Lenaneo le kenang ke le leholo la sedumedi Makgulong A Matala. Re a bina hosana ka matsatsi ohle. Ngwana mmehle, ngwaneso moreneng. Jolo ka ke bua le wena o seng hona. O tenne bile o twiswe bohloko ke ngwana yeo mo tswetseng. Wa o tena molekwa ho seng. A o tena ngwana maobane mantsibuya. A utlwisa bohloko. A o hobusa ngwana, a o phoqa, o no sa hopole, hore ngwana yeo o ile ngwa mmea fubeng sa hao, ngwana yeo o ile ngwa mmea mokokotlong wa hao, o tla o etsa sena se wa o entseng sona. Ha hona taba ngwana mme, ha hona taba, ya etsala ntho tse kareng tsena, empa tsatsi le leng, yona ketso yena ya hae wa yentseng, e tla mo tshwara. Tsatsi le leng, yona ketso yena ya hae, e tla mo tshwara. Ya hle, e tla mo tshwara. A ko ntumelle, hona jwale hore ke ye mabenke. Tshebeletso e ratwang, Lesedi FM. Ngwana mme ke lefatshe mona re tlameha re kopane le mathata. Ngwana mme ke lefatshe mona re tlameile hore re kopane le maima. Fela hona le ntho e ke ithutileng yona. Mathata o kopanang le ona, haebe titjhere ho wena, ithute. Mathata o kopanang le ona, ha fetohe titjhere ho wena. Ha fetohe buka, yeo ka e balang. Mathata o kopanang le ona, eske ya e ba thaba, yeo thibelang ho tswela pele. Eske ya e ba thaba, ye thibang katleho ya hao. O tlameile hore o kopane le mathata. Haebe thuto ho wena. Ntho e nngwe hape o ke kopang o ithute yona. Wa tswa hore mathata a tshwana le pampiri e phuthelang ho itseng. Mathata ke pampiri e phuthelang, ye phuthetseng le phunyeletso ya hao. E re ke phete. Ai, tutso renjwana. Mathata a tshwana le plastic ena ya borotho. A tshwana le pampiri ena
eo nako nngwe o phuthelwang dijo ka yona. Ona mathatana a o kopanang le ona, ona mathatana a sisinyang bophelo ba hao. E ka nna ba pampiri e phuthetseng katlego ya hao, e ka nna ba katlego ya hao e robetse ka hara mathatana, e ka nna ba katlego ya hao e ka hara mathatana, e ka nna ba phunyeletso ya hao e ka hara mathatana. Ema. Ema wena, ema, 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 ema. Ska tadiwa ke ntho tse fetang tsa lefatshe lena. Ska tadiwa ke ntho tse fetang tsa lefatshe lena. Hona le banna, hona le basadi ba bangata ba ileng ba kena ka hara mathata, ba ileng ba kopana le mathata, ba ileng ba phela ka hara mathata, empa le kajeno ba ntse ba eme. Ema, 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 ema. A lokile hatle mathata, a lokile. Ha ebe titjhere ho wena. Ema, ema. Motho motle ema, ema, ema. Hao banna, hao banna, o photlelang bana ba hao, o photlelang bana ba hao. O ske ya fihla le kelello ya hore o lokela ho ipolaya, ha ske ya fihla kelello yeo. O tla itshela noka ena e ntsho, o tla palama maqhubuana. Jehova o tla o palamisa maqhubu, o tla itshela noka e ntsho. Ha se wena fela, ebile ha o motho wa pele wa ho ba le mathata o leng kare ho ona, ha o motho wa o qetela, wa ho ba kare ho boima bona bo o leng kare ho bona. O tla itshela noka e ntsho. Ema. O seke wa dumela hore bofokodi ba hao, o seke wa dumela hore bofokodi bo o na le bona bo kwale matla a o na le ngona. Motaung wa ko iphete hape, o seke wa dumela bofokodi bo o na le bona bo kwale matla a o na le ngona. O na le matla a fetang bofokodi bona ba hao. O seke wa dumela hle, o seke wa dumela. Ema, o seke wa dumela hore bofokodi ba hao bo kwale matla a o na le ngona. O na le matla tau, o na le matla tau, o na le matla tau. O seke wa dumela hore bofokodi bo o na le bona bo tle bo kwale matlana a o na le ngona.
ema o itlhatswe man, ema o iphumule man, ema o kene metsing a batang o phole, ema se ke wa dumela gore bofokodi bo bo bonang ho wena bo tle bo kwale matla ana o modimo a o fileng ona. Ema ngwaneso, ha o apile ebile ha o a o qetela ho ba ka hara boima bo ka reng bona, boima bona bo lekane, boima bo leng kare ho bona bo lekane, o tlotswa serata sera kapa se sa rate, o tlotswa boimeng bona. E tlo ba thuto e kgolo ho wena, se sa robale sera kapa se robala, o tlotswa, o tlo feta mo kgotlong e lefifi ha. Serata sera kapa se sa rate, se di tsamaya dingaka kapa se sa tsamaye dingaka, se pota hohle moo se potang teng sera, se tshwara dikopano bosiu, se tshwara dikopano motsheare, se tshwara dikopano hosenga, se tshwara dikopano motsheare wa mantsibuya. Ema o tlo feta moo kgotlong e lefifi, o tlo feta, ema o seke wa dumela gore bofokodinyana bo o na leng bona bo tle bo kwale matla ana a o na leng ona. O na le matla a mmakatsang, o na le matla a mmakatsang a fetang le lona lentswe lena la thuso motaung. O na le ona matla ao, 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 o na le ona matla ao. Ema moruti maine ke tlo o bitsa ka nako e sa fediseng pelo, hobane jwale ho na le taba eo ke tlo o bua ka yona, empa taba ena ke taba eo ke lokelang hore ka jeno ke botse potso tse pedi tse tharo. Ke lokela o botsa potso tse pedi tse tharo ntate maine. A kontumelle o sengona ke tle ke late moshaneno wa bakamela ya kopang ka jeno hore morena a ke a dule le rona, hore morena a ke a dule le rona, morena a dule le rona, a dule le rona. Go
hloka lereko la hao morena re a le hloka o tlo dule le rona mommamedi a ko ithute ntho e le nngwe hle sera ke manyolo a o phahamisang sera se fetole manyolo fetola sera manyolo o ske wa dumela haibe manyolo ho wena sera haibe fertilizer sera haibe leri ye etsang hore o khone ho ya hodimo fetola sera sa hao leri ya hao sera sa hao se sa robaleng ka baka la hao se sa phomoleng ka baka la hao ha se o fumana o eme jwalo ka leri o eme jwalo ka sefate sa kedare ema ntate maine jwalo ka ke bua le mommamedi motle eo ke mo ratang wa Lesedi FM ke re bothata bo wena mommamedi o leng kare ho bona bothata bono bo fetohile pampiri e phuthetseng phunyeletso ya hao bothata bono bo fetohile pampiri e phuthetseng katleho ya hao ha tsebe motho eno re na o etsa eng ha tsebe hore ha o kopana le mathata o ba ka hare ho mathata tshwana fela le pampiri ena ye phuthetseng katleho ya hao ha o finyana o tla iphuthulla pampiri ena ha o finyana modimo tla o fa matla me tla re ha o iphuthulla tla tsea o le monga o tla keketeha jwalo ka mafahla o tla keketeha jwalo ka leseya o tla bina jwalo ka dinonyana ntho ya o tlamileng ho itseba e nngwe fela ke hore qetellong dipotso di tla tla ho wena o yentseng wena o ile wa etsa eng ha sera se etsa jwalo qetellong motho wa o qetela ya tlamehang ho araba ke wena motho wa o qetela ya tlamehileng ho arabe ke wena ke ka o le bana ba bang ba re botsang le bana ba rona ba re botsang ntate ha ntateng eo a ena le ntlo yena ka jeno o no sebetsa le yena o yentse qetellong e ba wena ya arabang ke ka ho ke reng ka jeno ema Tshebeletso e ratwang Lesedi FM motho motle ka jeno jwalo ka ke tseletong la ka ke re ho ntate maine ka jeno ke tlo botsa dipotso ka jeno ke tlo botsa potso ke tla ho wena maoba le maobane ha ke dutse ke le mong mo fokeng e motle Dr. Maine ke bala pesalema e kholo e mme ang khudisitseng ka yona e ntate ang khudisitseng ka yona ke bala pesalema bo 20 le metso e meraro ha ke ne ke bala pesalema ina hona ke ile ka fihlelwa ke ntho e nngwe e mmakaditseng haholo ha e fihla taba ena moruti wa ka ke re tafita ha ne ngola pesalema ina Jehova ke modisa wa ka nke ka hloka letho ha ke le mong ntate Maine ke re ha monna enwa morena tafita hana ka ngola pesalemena ya ba o qala ka hore ruri le hlonono le mohau di ntse di ntatela
ka ho ke re Jehova ke modisa wa ka nke ka hloka letho gore a iqala mane mo e fellang ha ke tsebe nta e ne ile kelello ya ka hobane monnenwa o na le thoteng e le modisa monnenwa le mohlang o no mo bua pale ya hae o e qoqa kwano moruti mahine o re le ntata yona sabile a mo lebetse ka ke le bale le ntatae o na sabile a lebetse gore o na le mora mane metibong mora maine dumela mora maine khotso Ntate Matau. ke na le wena o seng hona dumela hape ngwana mme Ntate Matau. ke a leboa moruti wa ka ke a utlwa jwale hona le nthonyana fela e ileng a etsahala kwa jwale ke utlwa hantle ka otloloa Dr. Maine Ntate Matau. moruti ha ke tsebe mohlomong ke lahlehile ha ke tsebe mohlomong kelello ya ka e se lahlehile ke se ke kapa dipatsi ka thipa ha ke tsebe moruti wa ka Ntate Matau. O tshwere pesaleme e kgolo. moruti wa ka Me kgetlo lena o hlaha. O botsata fita hore. Ebe ho ne ho ka ba jwang? ach Maine Ha o ne o ile wa qala ka qetello. Maine Wa re pele ruri. Le hlohonono le mohau. hallelujah Di ntse di ntatela. Ntate Motaung pesalemeng ena. Dafita o kgethile hore a re tekele pele tshobotsi le semelo sa modimo bophelong ba hae. Hona le dintho tse ngata tse mo etsahalletseng. O hopole Dafita yena enwa ke ya ileng a thusa. Dafita yena enwa ke ya ileng a thusa Morena Saul. Le sasile le Morena Saul ha se natla se seholo se eme pela hae. yes o hlakile jwale Banna ba tsuhile. Ntate Motaung ho le thata. Bo abuti wa hae. Bo Abinadabe Ntate Motaung ba tsuhile Goliath ya ene ka pele. Ke le ka fela o teka ke atla ke le ka o teka. yes ai tshwara mo bona mo Ntate Motaung moruti wa ka ke a tshepa ke hantle ke hla hantle ho wena. alewa ya moruti wa ka Ke a tshepa ke lokile ho wena ke le ka ho lokisa dikonopo mona. Empa ke a dumela ke hlakile jwale. jwale o hlakile Mofokeng Ntate Motaung hona le nako eo Dafita ile nga yema sekgeong ho le hobe ntwa jwale tlo lohlana pakeng tsa ba Filista le ma Israele. Aba botsa banna rena ya tla hlola monna enwa o tla etsetswang. Ya re moputso ha o nyoloa wa re moputso ha o nyoloa wa re Ntate Motaung o tsebe hore ya tla hlola o tla newa moradi wa Morena Saul. bua moruti wa ka Dafita a yema sekgeong ka thuso ya modimo. A hlola Goliath. A nka sabole ya hae ya Goliath. A mo kgaola hlooho a isa ile bopaki. Jwale ha kena ka khoro ya motse ke le ka ho iteka ke ya fitla. Ha ba kena ka khoro ya motse. Bomme ba se ba palaola modidi etsane. hallelujah Ba re Saul o bolaile dikete tsa hae. Empa ha ile Dafita ke mashome a dikete. Ntate Motaung taba eo ya ba sehlabi ho yena. Ya ba sehlabi ho Saul hobane e ka ho rorisitswe Dafita ho feta yena. Ntate Motaung ke kopa re utlwa morena ntse le Saul. Dinako tse ding Ntate Motaung thoriso ha e tla ho ngwana wa modimo e ba batho ba leng khale ba le sebaeng seo e ba dipelo tsa bana di ba bohloko.
maine hey jale kgetlo lena ntate Motaung Saule hallelujah ha sa rata Dafita hallelujah moya o mobe wa kena ho yena ye mongwe ba hlanka ba ha re hona le moshanyana ka tlung ya Jesu oh yes ya tseba mo bapala harepa ntate Motaung ke mpa fela ke ya letsa ya re ha kena tshwere harepa ntate Motaung a itshitlile le boteng a iletsa bebele bua manswana e re moya o ditshila wa tloa ho yena ha nako yeo moya o ditshila o tloa e re ke bua o e utlwe ntate Motaung bua moruti wa Saule o tshwere le rumo o le patile ka morao ho yena hallelujah Dafita o tshwere harepa le tsolla hallelujah e re ke phone hape ke miss call Saule o tshwere le rumo le tsolla hae e tshware mo maine re ya mabenkeleng hanyane fela utlwa motjheso ke Lesedi FM motjheso pele taba ena mommamedi ke kopa o tlo imamele hantle ha ke dutse ke le mongwe jwalo ka ke bua le moruti maine ke le ka fihlelwa ke mohopolo o itseng ka re bathong jwalo ka Dafita e ne e le modisa Dafita a dula thoteng a disa kgomo tsa ntataye disa phofolo tsa ntataye ho ntataye tsatsi le nga elaba a mo lebala o roteng mane metebong ha ngola pesa le maina ho baneng a sa qala ka lehlono lo pele ho tloa mono a ba re Jehova o modisa wa ka nkeke ka hloka letho hobane thoteng mo neng a dula teng mo neng a disa le teng o na sa hloke hoba Jehova o na ina le yena ka re Dafita hobane no sa qale ka hore ruri le hlonono le mohau o no phela ka ho hauhelwa hona mono thoteng hobane ditau le dibere di ne di maina ke tsebe maine ko wena ka jeno ka Sontaha ke tla botsa Dr. Maine mohlomong ke lahlehile mohlomong hona le ntho e tsahalang ho nna maine sebaka ke sa hao ntate Motaung re etele hantle taba ena hallelujah hore taba ya temana ya pele pesaleme ya mashoma mabedi ana le metse meraro rona e hlakae ha o bane ntate Motaung hopola hore mo itse pele re ya papatsong Dafita ona sale ka tlung ya Saule yes a tshwere harepa Saule a tshwere le rumo Saula a tshwere le room ntate Motaung ke ntho tse pedi tse fapaneng maine ye mong o tshwere sebetsa ye mong o tshwere sesebediswa sa thoriso ntate Motaung Saule morero wa hae ke ho bolaya kakata Dafita morero wa hae ke ho phamisa boholo ba modimo tsamaya hlamon o keke wa etsa ngwana modimo letho tsamaya o ka mo tshela maraba keke mo etsa letho kakata o ka batla batho ba tla eta bophelo ba hae empa Jehova ke modisa wa ntate Motaung ha re nke le khepella makgolo a mabedi mashome a mahlano ana le metsi supileng 257 maine o etsang jwale ke wa etsa ngwana modimo letho Dafita o ntsa tshwere harepa ka letsohong ba tshwere harepa o ntsa re hayo ya tshwanang le wena modimo Dafita o ntsa re ditao di kalapa tsa shwa ke tlala empa ba itsepelang Jehova keke ya ba di khutsa kakata ntate Motaung ke a tshepa so le bukeng ya pele ya Samuel ke ho yona moruti ya 19 yes ke maneng ya leshome Bibili bua mantswe yana Saule Saule a leka ho bolayela Dafita leboteng ka lerumo ntate Motaung hopola Dafita o tlile o thusa ena empa thuso ya hae e tswala polao maine Dafita o tlile ho beha Saule hantle ha ke tsebe momamedi wa tshebeletso ya Lesedi a ka paka o kile a thusa batho a tu itsosetsa dira maine kila etsa batho hantle empa ya re nako haia ba mo tsohela matha ntate Motaung Bibele re Saule a leka ho bolaela Dafita leboteng ka lerumo a leka ho bolaela Dafita leboteng ka lerumo Dafita etsa jwang a qoba
a qoba Dafita ampa a qoba go Saul ntho ala yetsa o ile a hlaba le bota ka lerumo bua maine Bibele re Dafita baleha a ponyo ha bosumo kin se ka hanang ha ngola temana ya pele ya re Jehova ke modisa wa Tate motao modimo a mo alosa ya re le ruma ha letswa modimo a mo obisalo Tate motao ke kopa ho bua nnete Saul ene le mohlabani Saul o na tseba ho betsa le ruma o na tseba le ho fula ka se Impatsa leo a fosa target shebile ka mahlo ha ke a rapela sebeletsong ya lesedi ba o shebile o le target ba o fose ba o rara o le target merero se ba ya sebetsa ba ba etse go kanyana phiri ba batla bophelo ba ha ba bona ntso phiri hallelujah Jehova ke modisa wa ka Tate Makgulong A Matala hona mo 261 o bo so sheba khaolo ya 24 temana ya boraro fela Dafita hore modimo haeba ka nnete ke phunyoile mona ke tla bua ka dinako tsohle ke re Jehova ke o 261 moruti maine chapter 24 sheba verse 3 chapter 24 verse 3 mo mamedi ke ya ho verse 3 hantse a tsamaya ke yona eo Hantse a tsamaya a fihla metebong ya dinku mo le haha le leng teng Saule a kena teng ho apesa maoto a hae Dafita le banna ba hae ba ne ba le hare ho le haha Ntate Makgulong bona Saul ya ntseng a lelekisa Dafita o ntsa re Jehova ke modisa wa ka o na tseba hore le yena ke modisa o batlela dinku tsa hae makgulo mohlang Saul a neng a mo botsa jwale ke bua ka ena Saul eno a mmotsa re ho yena monna o tla loka jwang mphe bopaki ya re morena mamela ha ke hloke o apara diaparo tsa ntwa hobane Jehova ke modisa wa ka ke hammolela ditauli di bere ha di hlasela mohlapi wa ka nna ke a tswa ke a di harola Ntate Makgulong a ke tsebe na o utlwile hore ke yena a harolang matla a se matla a motho matla a neilwe diphoofolo Ntate Makgulong ha bana le transfer matla a tla ho yena a di bula jwalo ho ka hana ka ya re Jehova ke modisa wa Ntate Makgulong ho no le hobe Mona mo badileng Saul o kena le haheng le haheng la enekhedi mo Dafita ipata empa hatsi yes sir suga o ntsa lelekisana le Dafita o kena mo Dafita le nteng empa hatsi o kena le haheng la Dafita maina o reng Ntate Makgulong hatsi bore jalo o kene sebaeng sa Dafita bua o kena mo o lo ipata Bibele re yena o ne a le hare hallelujah wa bona Ntate modimo ha tlo sebeletsa o sutumeletsa mo ba keke ba khona ho fihlela hallelujah ke kopa ke tshware ka version ya Mzansi Dafita o na le hare hallelujah Saul ene le hona kenang Ntate Makgulong ka puo ya sekolong re tla re Saul ene se le beginner oh yeah ke hona alang Dafita o sa le hare hallelujah Ntate Makgulong hona le batho ba o sa tshwanelang o itshwenye ka bona yes batho ba sa tshwanelang o itshwenye ka bona ke bona di beginner bana ba tshwenyang ba sa tsebe hare bana ba buang ka dintho tse hare ba soka ba kena hare bana Ntate Makgulong ba nahanang hore letsatsi le ba tjhabetse a ke torch e khansitseng tsamaya maine Dafita o ntsa le ka hare yes sir me Saul a kena ye mongwe ba hlanka ba hae hallelujah ro yena hare mmolaike Jehova mo nehetse matsonga re mmolaike Dafita re ha ke na nako ya dintho tse se leveleng ya yes sir o pola mohlantshintsi ine e etetse notes maine e re ho notes monna hona le ntho makatsang ka wena ha ke so bona o dutse ho di mamala moholo
hape ha ko bone mohlabane Hallelujah. moshana re ya kopana mo wa fumana ele tsetala le tsentsho di hlodi kopane a re se akhala wena o bone kae ya phamisa hloho notsi ya kena nako ya tsintsi Maine. nna ke notsi ho na le ntho tsintsi ho na le ntho notsi ya e buile nyeke ka e bua lenaneo lena Ha ke na nako ya tsintsi nna. ntate motao notsi ra ke na nako ya tsintsi hobane tsintsi e rata ntate motao re tla bua ka yona tsatsi le le Bua Maine ka kata morena. ska ba le nako ya ditshintsi Hallelujah. tse tanakelang hohle tse sa tsebeng le ho calculate risk e dula hodima malabohodu ha o beswa mollo e ya mollong ska ba wa Hey! thoka e thusang ka yona ke hore o tsebe dintho wa tseba notsi ntate motang ha e bona phalesa ya ho yona le ha o ka wa beha malabohodu mona ha e na nako wa tseba e bolelletse tshintsi ya re wena mamela tshintsi mamela fana ka ha ke na nako Ha ke na nako. a ke na nako ya ditshintsi Yes, oh yeah. ha ba o batla ho bapala tsama o ye mohlabaneng mane ho bapala ditshintsi Yes. mona nna ke notsi Ke notsi nna. ke batla dipalesa Ha ke na nako ya tsintsi. ha ke na nako ya tshintsi Nna ke batla dipalesa. ntate motho nako tseno tshwanetse o be le manganga Yes. a hlwekileng a reng ha ke na nako ya ditshila Yes. haeba o na le nako ya ho bapala tsa mo bapala le batho ba senang nako nna ke na le nako ya ho sebetsa Hallelujah. ntate motho nda fita ha ngola ke temana ya pele hore Jehova Ke ke modisaka ha qeta hore nkeke ka hloka letho. ka hloka letho statement ya semaka highly modisa o batla makgutlo moruti maine o sone teng highly modisa a hlokomela highly modisa o a boloka highly modisa o a sireletsa nkeke ka hloka letho o yolla modimo kgetlong lena hoba lekgetlong la pele o itse Jehova ke modisa ke lebitso lena la modimo Jehova rohi kgetlong lena hare nkeke ka hloka letho ba modimo o mo etsetsa tsohle e se le Jehova jire Hallelujah. temaneng e le nngwe o mmona e le modisa o mmona e le yena ya provider tate motang ho na le mohlang monna moholo yo re mo tsebang lebitso la hae ke Abraham ha kena ho ya temaneng ke kopa ke paraphrase ntate motang ha nyoloha le Isaka Isaka o ntate batsite molote tipaite empa ha ke bone nku ya sehlabela tate motang Moruti wa ka. Jehova ke modisa wa ka nkeke ka hloka letho Hallelujah. mme ke kopa re ba shebe ba le babedi hoba ke batla nke ke bue ka Isaka hona jwale empa Abraham a hore ho yena modimo Modimo o tla iponela. hoba nkeke ka hloka letho le teng Yes. empa ke kopa re ke re shebe Isaka Hallelujah. hore ne le yena hana manso ya hona hoba ntate motau ha ntata ya hlwella ka hodima lerallanyana leo ntate motau o sa tshwara yena Isaka a mo beha hodima dipatsi Hallelujah. Isaka ntsa thotse ntsa re nkeke ka hloka letho le ha maemo a le jalo e re ke kgutlela ho Dafita ntate motau Jehova ke modisa wa ka na le mohlambaneng ba mo tlepetsa ka matla Hey, bibele re a ikgothatsa ka Jehova a ikgothatsa ka Jehova. temana ya bobedi O mphomotsa Makgulong A Matala. tlo nna we O ntsamaisa pela metsi a khutsitseng. ntate motau ho le hobe Yes. modimo a ka o phomotsa Makgulong A Matala Oh yeah. Oh, bophelo bolwana le wena o hulwa ka mona o tsekiswa o isiwa hodimo le tlase
modimo a ka o phomotsa Makgulong A Matala. Makgulong A Matala na le ntho e ke hlokometse mo bophelong hore re na le modimo ya tsebang ho phomotsa Makgulong A Matala. Hallelujah. ka fita o ngona mantswe ya ntate Motau a bone diketso tsa modimo o ile bana le nako eo a dileng a tshwanela a phamisetswe boreni. Hallelujah. ke yena morena ileng a hlotswa makgetlo a mararo. Hallelujah. o re fela wa mphomotsa Yes. Makgulong A Matala O ntsamaisa o ntsamaisa metsing a khutsitseng. ntate Motau mo modimo a o tsamaisa lerata leo. Ntate Maine ke kopa ho botsa mona Dr. Maine. Hobaneng wena moruti Maine ka nako modimo a sebetsang ka wena ka nako modimo a sebetsang ka wena hobaneng a o tlosa a o isa hole hobaneng modimo a etsa le hore le yena ntatao a qetella sa bila lebetse hore hela ngwana o teng mane thote ho etswa ke hore modimo a o tlose le bana khore le khore batho ba o nyatse fela ba ska ba ho etswa ke a ba o tlose. ntate Motau hore matla le khanya di bonahale o tshwanetse hore modimo a o tlose e le hore phethahalo e tsebe ho ba hodimo ha o ke atla ntate Motau ne ke re ke potekang qena se ke le teng a ka o ntsha ka hara batho ya moruti wa ka wa dula le yena jwale a bua le wena e re ha qeta a ba etsa ntho ntate Motau modimo ha qeta ba etsa ntho yo soka ba wa e bona ha o no ntso le mane mo a o latileng teng. Bua Maine nako tse dinga ka o hula o tlosa mo e sa lo dula teng lebaka la hore a o tlosa ke hore o na le ntho e betere ho feta ya o nang le yona empa ka tlwaelo kelello ya hana ha o tloha. Hallelujah. Me ha kelello ya hana ha o tloha modimo e ba yena ka sebele sa hae o khwibila jalo ka se tsumi ha se khwibila phoofolo molomong wa sebaka o belle ka thoko a o lokise a belle ka thoko a o phahamise ntate mo sebetsa jalo mohlaphamiso e tlang o tswela ka thoko ke kopa re botse Joseph mohlaphamiso e tlang o la tshwanela tswele ka thoko. Hallelujah. ntate Motau a feta makgotleng a dinyewe a rekiswa a etselle mpa modimo a mo phamisa maemong a jalo ba mohlaphamiso e tlang le ka bothata boteng. Yes sir. Mohlanda ntate Motau mo tlonyolo Dafita ore mphomotsa Makgulong A Matala o ntsamaisa metsing a khutsitseng. ntate Motau gore o tsamaye mo o leng hantle pela metsi a khutsitseng pelo ya hao e a kgotsofala. Hallelujah. maikutlo a hao a phomola. Hallelujah. kelello ya hao e a tshorisa. Amen. o tsebe o mo sena le rata teng Maine o tsebe o so hutswi ho na le mina thoko e mongareng o a nkalosa yena o ntekane tlisong ya hae ke ya phela ntate Motau ha o isa hore o nnenesa ka letsoho. Bua Maine ha o fitla Makgulong A Matala Hallelujah. ho na le ntho a tloeng Jesus. hoba ntate Motau ke kopa o hopole haeba o hutsi o hlajuwe haeba o hutsi ho na le mutsu o keneng nako tse ding ho nka mutsu hore o bone tsela e ntjha tlhokomela mosimane nako tse ding ho nka pain hore o bone gain. Hallelujah. nako tse ding ho nka bohloko Hallelujah. hore o bone tsela e nngwe. Hallelujah. ntate Motau mona o iswe metsing a khutsitseng o iswa metsing a khutsitseng mohlomong ho na le ntho e mo hlabileng Oh yes sir. o na le ntho e mo totometseng modimo a mo hula a mo isa metsing a khutsitseng Makgulong A Matala. E tshwara hona teng mo Maine re tlo ya mabenkeleng metsotsong e le 10 ka mora hora ya le utlwa motjheso ke Lesedi FM motjheso pele
Moramaine ke o fa sebaka metsotsong e 20 ka mora hora ya 10 re tlabereng ka mabenkele. Ntate Motaung re le pesalemeng ya 20 Yes moruti wa ka. Jehova ke modisa wa ka. Ntate Motaung pesalemena da fita ha o le hole. O ka ba wa nahana o selfish. Hobane hari modisa wa rona. Hoba o batla ho bua ka diketsahalo kapa melemo e modimo a ibontshitseng hodima bophelo ba hao. Oh yeah. Ha tsebe batho ba bang jwale o bua ka yena shebile yena hore Jehova ke modisa wa ka. Hallelujah. Yena ke Jehova rohi wa ka. E se mang kapa mang ha ke tsebe wena bophelo ba hao bo ditsudi mamang. Dafita re ke bue le nna Jehova Ke modisa wa ka. ke modisa wa ka. Ntate Motaung ha ya pele Dafita. Hey. Ore o mphomotsa Makgulong A Matala o ntsamaisa pela metsi a kgutsitseng ho bolela hore modimo mo fa thabo. Modimo o mo tlatsa Ntate Motaung ka khutso yohle. Oh yes. Ha etile hore o hlabong Moya wa ka me o ntsamaisa mehlaleng ya ho loka. ka baka la lebitso la hae. Hallelujah. Ntate Motaung re ka emisa hona mona o fihlela maneo lena le fihla pheletso o hlabolla moya wa ka. Modimo yena hona le nako eo moya wa ka o hlajuwang ke dintho tse ngata. Ntho a etsang yena o tlo hlabolla o trontsha ntho e leng moyeng wa ka, ntho e nsitisang, ntho e nhlokisang boroko, ntho e nkamohileng takatso ya dijo, ntho e etsang ke bone le diaparo di sa ntshwanele, ntho e etsang Ntate Motaung ke bone le bolebadi dinako tse ding hobane ke a rwalla hore o hlabolla. Wa tseba Ntate Motaung ha o phaphamisa lelekela seo sa rona. Yes. Sa rona mona fita hore le ha o le ho Jehova ke modisa wa ka o tlo hlabolla moya wa ka. Ntate Motaung ha ke tsebe na momamedi wa tshebeletso ena o kile a fihlella boemo bo ka bona thuso ya hae le modimo fela. O lekile batho, o lekile metswalle, o lekile ho matha mohlomong mekgatlong e itseng thuso wa ska e thola. Oh yes. Ha o fihla ho yena o a o hlabolla Ntate Motaung. Me ha sansa phela ke sansa ke hola ke le ona le dinako tseo wa tseba bashanyana ba bapala. Moshanyana ke moshanyana. Ntate Motaung re ha ke tla ke hlajuwe ke botlolo e etsesane. Wa tseba nthwana e etsa ke ngona re dula fatshe. Ra ke dula fatshe jwale ke a utlwa hore ke a phomotsa. Dula fatshe. Dula fatshe. Hona le nako eo modimo Ntate Motaung ka hara ditsietsi ka hara dintho tse ngata ba re ho wena dula fatshe. Ko phomotsa Makgulong A Matala. Emma mo. Dula fatshe Ntate Motaung. Le CDFM ke molelo. Tsotso e 21 ka mora hora ya 10 hoseng o mametse lenaneo le leholo la Makgulong A Matala. Mme Ntate Maine ha re theoha le yona o re le hanka tsamaya kgohlong ya moriti wa lefu nkeke ka tshwabobele ha bole bonga hobane o na le nna le re la hao le seikokotlelo sa hao ke tsona tse ntshidisa le re le Ntate Maine ha motho a bua ka lere le bolelang a se borena na tswela pele moruti wa ka. Moramaina wa nkutlwa? Ntate Motaung e re etele re se lenaneo lena mo amang a ileng a feta teng. Modimo wa kgona o hlabolla moya wa hao. Jwalo ka ne ke bua nna ha botlolo e neng hlabile mme ona nka sefeletenyana se sesane. A o dudise fatshe. A ndudise fatshe. Ke re ke hlajuwe. O tlo nka
peletenyana sena le yena a hlabe ya empa ha hlabe nna wa hlabolla o ntsha ntho e hlabileng nako tse ding ntate Motau ho ba bohloko ha Modimo a tlisa phetoho bophelong ba hao bua Maine ho na le dintho tse ding tse o ka lahlehelwang ke tsona e le hore o tsebe ho atelwa ke tse ding kakata ntate Motau ke mana ena kapa pesalemena ha e theoha e se le hanga tsamaya kgohlong ya moriti wa lefu Dafita hahane hore Jehova ke modisa oh yes hahane Jehova ke yena kgotso ya hae hahane hore Jehova ke ngaka ya hae Jehova Rafa ai hore ke a tseba bophelong bona hore kgohlo ya moriti wa lefu e ntse le teng hallelujah empa ke tlo feta moo ke tseba hore Jehova ke modisa wa ka hahane oh bothata ke bona ke ha re ba in denial hore ho na le kgohlo ya re tshwanetseng re fete ho yona bua Maine Dafita re yona kgohlo yeo ke ready ke Yes. emetse mahlapa ao ke a emetse Oh. kgoboso yeo ke emetse tlontlollo ke emetse hobane Jehova ke modisa wa ka. Maine Ke Motau re le ha nka tsamaya kgohlong ya moriti wa lefu oh yes batho ba bona ho wa haka ha ke na bothata o lokile ho lokile ha ke na bothata o lokile hobane ke tsebile kgohlo e teng ya empa neng kgohlong ha ke lo dula kgohlong ha ke lo roba hobane Jehova ke modisa wa ka rona ba bang ba mo tshepileng ntate Motau hore maemo a jwang tse re re Jehova ke modisa oh yes hore na ditaba di jwang Jehova ke modisa hore re tsewa ke bo mang Jehova ke modisa ho na le momamedi o re bua le yena tshebeletsong ena ya thusahalang Jehova ke modisa wa ka ntate Motau re le ha nka tsamaya kgohlong ya moriti wa lefu hore nkeke ka tshoha bobe la bolebong ntho e makatsang batho ke hore o ntso eme o ntso o eme hobane ntate Motau ha o tshabe bobe le ha bolebong a tsamaya Maine banna momamedi wa tshebeletso ena o ntsa eme hobane ha tshabe bobe le ha bolebong mofokeng kena ka hara dintho o tswale jwalo hobane ha tshohe bobe le ha bolebong hallelujah ntate Motau dipoho tsa bashani di a mo dikanyetsa dintja tsa bashani di a mo potapota ha qeta hore ntse ke sa tshohe bobe le ha bolebong ntse ke eme kgohlo ena ke tlo ehlwa ntate Motau re momamedi a thusahale hoseng hona momamedi hohle mo mametseng o le hona teng kgohlo ye o iphumanang o le ka hare ho yona o ska ba wa tshoha bobe le ha bolebong Yes, sir. Jehova ke modisa wa hao tlo thusahala le hona mona mo o etswang hantle ska ba tshoha ema yema phamisa phahla hao hallelujah o mofuta o sa tshwanela mo shwelle kgohlong Maine o mofuta o kekeng wa shwella dikobisong o keke wa shwella ditsebong o keke wa shwella dinthong tse mpe tseo ba di buang ke miskolo Maine a ko iphete ke re mofuta o kekeng wa shwella kgohlong hallelujah wena ha wa etsetsa hore o lo shwella kgohlong o tla nyoloha o bone mo le ka kgohlo ntate Motau a tsebana le ntho ene ke tlo e bua ke shebile nako ke tla e behela tsatsi le leng ka kgohlong a se mo re shwellang teng Dafita ha qeta hore hobane o na le nna wa tseba Modimo wa rona ke Modimo a leng teng Jehova Shama yes sir hobane wena o na le nna jwale ke tla tabeng ya hao le re la hao le seikokotlelo ke tsona tse ntshedisang ntate Motau batho ba faith empa le re la hae le seikokotlelo Maine ke tsona tse ntshedisang Maine ntate Motau hona le batho ba o keneng ke tshepetse sapoto kapa ntate Motau ntshehetso ya bo batho ba nhloboha empa ke a tseba le re la hao le seikokotlelo oh yes sir ke tsona tse ntshedisang monna wa Mosotho ntate Motau ha tlo tla tshela noka wa mo bona ntse a tshwere le re la hae a hlohlotsa hore na ebe botebo bo hokae kapa botebo bo bokae hallelujah
lona le re lena ke lona le thusang gore ntate Motang ha o tlo kena ka hara noka ena e ba wa tseba gore na e eme ka tsela e jwang ya feta gore le re la hao le se ikokotlelo ke tsona ke tsona tse ntshedisang jale mona ntate Motang ha re bua ka se ikokotlelo ha se le re fela ke ntho e ka nrota me ha ka ba wa nkutlwa rotanyena batisa ba ne ba sebedisa hape lo bolaya dinowa moruti wa oba ba ne ba le mokgwa wa chori sa ka tlase haleluya e le hore ba tle ba tseba ho hlaba ka yona jale ntate Motang da feta o sa re hey hona le ntho e nsibisang ke hona le ntho e mfitisang ha se connection ya batho ke le re la ha le se ikokotlele yes ke fitiswa ke hape ke kgodiswa ke tsona maine yena ha le teng ntate Motang wa tseba hona le dintho tse re reng ha re hetla ke shebile nako na yo ka ya moruti ha re hetla o bore mona ke le re la modimo ke se ikokotlelo sa modimo nkabe ke wetse nkabe ke shwele nkabe ke sena letho mona ke se ikokotle ntate Motang hona le diketsahalo tse o bona le tsona haholo ore mona ha se motho ke modimo haholo mona ha se bohlale baka ke modimo ke mana ya bohlale o teka tafole pelaka pontshe ya dira o e rata jwang pontshe o e rata jwang maino pontshe o e rata jwang ntate Motang ke re pontshe mang le mang a bona tlohela o tshaba tlohela o ba boi ha e tekwa e tla tekwa bahanyetsi ba le teng haleluya e tla tekwa ba inunutsi ba le teng e tla tekwa ba babi ba le teng e tla tekwa ba ntse ba kobisa e tla tekwa Dafita hore o teka tafole Dafita hore o teka tafole ponseng ya diratsaka ntate Motang ha re qetela hore o tlotsitse hloya ka oli ra kwala moruti mohopo wa ka wa kgapatse moruti wa o re file pesaleme e matla haleluya ya mashome a mabedi a nang le metso Hallelujah. ntate re a leboha ho tseba hore o modimo wa rona amen o modisa ha re no lahleha ha re no lapa ha re no kgobola ha re no etswa ke kgokgo ha re kena ka kgohlong le ntswe ha o ditse o na le rona ho bolela modimo wa ka o kena le rona o tlo tswa le rona o re tisa o re fa matla ntate thusa nna le momamedi wa tshebeletso ena ya lesedi re thusa le ntate Motang hore re itshetlehe ka pesalemena ka dinako tsohle re dule ntse re re Jehova ke modisa wa ka re phamisa boholo ba hao Yes. ka lebitso la morena Jesu Kriste re a leboha ntate amen amen ke a leboha ntate maina momamedi e motle ha o ka fetwa ke lenaneo le ha ke tsebe le reke ke lenaneo la hao o ka iphumanela lona